dorh ih hnoi yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, ndau wuov yie oix gorngv deix mbuo Iu-Mienh nyei hnoi nyei hnyangx oc. Ih hnoi se benx wuov mbuo mienh nyei 11 hlaax 24 hoc, Bengh Sien hnoi oc. Nyei Janx nyei wuov 12 hlaax 31 hnyangx, 2018 wuov hnyangx jomc ih hnoi aqv. Njang hnoi nzipc bieqc wuov 2019 wuov norm hnyangx njang hnoi liuz, mbuo wuov haav Esie deic-bung zinh daaih ih hnoi zungv ndapv bieqc mi'aqv. Maaih mbuo naaiv Meiv Guoqv yiem naaiv mba'hnoi ndortv mv bung nyei deic-bung corc maiv gaengh hmuangx, hipv hmuangx aqv. Ndau wuov ninh mbuo jiex zuangx lungh ndiev mienh nyei domh hnyangx, se njang hnoi yiem Esie nyei sin daaih benx wuov ndapv bieqc mi'aqv, ndapv bieqc wuov 2019 aqv. Liuz maaih mbuo naaiv mba'hnoi ndortv maengx bung corc maiv gaengh. Liuz mbuo mienh aqv sin daaih ih zanc njang hnoi norm domh hnyangx se daaih benx mbuo zuangx lungh ndiev nyei, zuangx lungh ndiev mienh nyei domh hnyangx. Ninh mbuo heuc wuov international hnyangx, zuangx mienh nyei, mv gorngv haaix fingx haaix norm deic-bung lungh ndiev, yaac daaih njang hnoi juangc domh zuangx hnyangx. Liuz jiex mingh aengx maaih yietc norm yietc norm deic-bung nyei, yietc norm norm, yietc fingx yietc fingx mienh nyei lengc jeiv hnyangx caengx maaih. Maaih mbuo Iu-Mienh nyei zinh daaih ndapv taux naaiv, mbuo mienh nyei taux naaiv February, Feb, nduov, Janx gorngv เดือน 2 วันที่ 5 aqv maah, gorngv Janx-Laauv waac. Mbuo mienh nyei taux naaic February, Feb hnoi benx mbuo Iu-Mienh nyei ziex jangx ndapv bieqc mbuo mienh nyei zih hlaax nyei gih hoix hnyangx aqv, ndapv bieqc gih hoix hnyangx. Mbuo mienh nyei se taux naaiv Janx-Kaeqv, Janx-Vietnam, Korea, mv deix mbuo zungv juangc dongh norm hnoi taux nyei bunc zungv juangc. Liuz mbuo daaih loz-hnoi gan wuov daaih, mbuo nyei hnoi aqv, ih hnyangx aqv, ndapv taux wuov February, Feb wuov Tuesday oc, mbuo mienh nyei siang-hnyangx hnoi, saeng-yietv hnoi ndapv bieqc gih hoix hnyangx nyei hnoi aqv. Taux naaic cingx daaih bieqc, liuz se daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz da'faanh hiuv mbuo Iu-Mienh waac, daaih zuqc hiuv jangx jienv mbuo nyei hnyangx ganh lengc jeiv maaih orqc. Ih hnyangx se ndapv bieqc February, Feb hnangv taux aqv. Se gorngv nyunc hlaax wuov nor aqv, bieqc February mingh oc, jomc oix jomc cingx daaih ndapv bieqc mbuo nyei siang-hnyangx. Ih hnyangx naaiv se maiv gaengh nyunc, se nziouv nyei. Naaiv ndapv bieqc mingh Janx nyei saeng-hmz mbuo cingx daaih benx saeng-yietv, bieqc siang-hnyangx gih hoix hnyangx aqv. Liuz bun mbuo wuov maaih deix mbuo Iu-Mienh zinh daaih hnyangx-hnyangx maaih mbuo Iu-Mienh nyei mbuo corc maaih jiex hnyangx, ziouc maaih jiex 14, corc maaih nyei, corc jangx duqv nyei. Bun mbuo wuov, yie gorngv naaiv daaih se la'gox deix hiuv aqv. Liuz mbuo wuov lunx nyei oc, lunx nyei mbuo young generation nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei hnyangx dongh haaix. Benx hnangv naaic, dongh mbuo corc yangh, mienh gorngv mv gorngv yaac mv hiuv, maaih deix yangh, mbuo yiem loz-jauv, yangh loz-jauv nyei nor maah, yie gorngv naaiv bun mbuo hiuv. Yangh siang-jauv, yangh siang-jauv, yangh buo caax jauv aqv. Ok, liuz maaih deix se daaih corc jangx mbuo loz-hnyangx nyei oc, maaih deix maiv jangx aqv. Juangc janx nyei liuz mi'aqv, mv zoux haaix nyungc aqv. Maaih naaiv mbuo corc yangh loz-jauv saax gorngv nzengc yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv gorngv nyei jauv daaih zuqc maaih gorngv maaih siang-jauv, maaih loz, yangh loz-jauv, siang-jauv, mv deix naaiv zuqc maaih bun mbuo dongh wuov mbuo corc maaih loz nyei jiex hnyangx, jiex hnyangx hnoi lorh naaiv nzengc-nzengc daaih mbuo mienh aqv, ndaangc New Year Day, ndaangc wuov mbuo hnyangx nyei hnoi oc, mbuo se maaih sipv mienv ziec ong-taaix lorh haaix, mbuo longc naaiv hnyangx-hlen gorn douc. Gorngv jiex hnyangx loz nor maaih deix nziouv deix, deix gorngv naaic, ninh mbuo gorngv zuqc ga'naaiv hnangv nor ndongc naaic, ndongc naaic ndau wuov mv fih hnangv. Benx zuqc mbuo jiex hnyangx naaic mbuo ziec ong-taaix lo haaix, ziec nyunc lo haaix, mbuo longc hnyangx-hlen lamh deix taux hnyangx naaic jiex mbuo gorngv jiex hnyangx aqv. Mbuo jiu dong, jiu dong liuz, mbuo maaih jiex hnyangx, maaih ndau wuov ziec buo naaic fu'jueiv mv hiuv oc. Gorngv ndongc naaic maaih deix gorngv ganh norm hnoi, maaih deix ganh norm hnoi naaic, mbuo sipv mienv naaic mbuo ziec ong-taaix lo haaix mbuo gorngv deix jauv, ninh mbuo mv hiuv nyungc mbuo nyei New Year Day wuov aengx taux haaix norm hnoi. New Year Day maaih deix se jiex lungh hnyangx cingx daaih ziec, benx hnangv naaic. Deix zaih nzengc zoux nziouv, haaix dauh oix gaanv nziouv oc. Ziec ong-taaix ni zoux nyungc ni zoux deix nziouv naaic, mbuo yangh lunx nyei mienh naaic mbuo ndau wuov hnamv maiv cing-coqv nor, oix zuqc gorngv naaiv bun mbuo hiuv. Hnangv naaic hnangv, mbuo nyei hnyangx aqv daaih hnangv naaic. Liuz se daaih gorngv dien naaiv jiex hnyangx jauv benx hnangv naaic. Maaih mbuo Esie Youh Huaav deic-bung nyei yietc daaih fih hnangv. Liuz mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnoi cingx daaih gorngv oix zuqc maaih mbuo mienh nyei liqc oc. Mbuo nyei liqc cingx mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei taux haaix. Ndau wuov bieqc, ndau wuov jiu dong liuz loh, taux hnyangx loh, taux 14 loh nor mbuo oix zuqc hiuv. Mv maaih naaiv mbuo yaac mv maaih mbuo mienh nyei liqc mbuo yaac mv haih hiuv duqv oc. Maaih mienh zieqv duqv zong wuonh nzaangc camv, mangc Janx-Kaeqv nyei domh liqc wuov, ninh mbuo yaac hiuv nduqc maiv duqv jouh naaiv aqv. Mbuo ganh zoux naaiv se benx zuqc wuov mienh mv hiuv, mienh mv hiuv duqv wuov, doqc maiv duqv zong maanc nzaangc camv aqv. Cingx daaih zuqc zoux daaih, biux gorngv mbuo mienh taux haaix, o, mbuo seix zaangc lungh ndiev mienh aqv, mbuo ganh yietc fingx yietc mienh mv zeiz i buo buonc oc, camv nyei, haaix norm deic-bung yaac maaih. Mbuo ganh mv maaih mbuo ganh nyei hnoi-jangx, mv maaih mbuo ganh nyei hnoi naaic, gorqv benx mingh mv duqv oc. Zuqc hiuv duqv gorngv, o, ih hnoi mbuo mienh taux haaix oc, Janx taux haaix oc. Mbuo nyei nyungc liqc naaiv mbuo gan wuov, gan hlaax, ninh mbuo heuc lov nor naaic, cun-gaeng cun-mouc ninh gan dongh zanc mbuo zoux naaiv oc. Naaiv yiem naaiv Meiv Guoqv Janx zoux ndeic nyei mienh mv baac ninh mbuo daaih zuqc zoux mangc deix hnoi daaih gan deix hnoi zuangx, wuov, zuangx njiec cun zoux nyungc ninh mbuo daaih mangc naaiv ei naaiv. Mv zeiz mbuo ganh Iu-Mienh naaiv, Meiv Guoqv mienh mv baac ninh mbuo zoux ndeic mienh deix ninh mbuo longc daaih hnangv mbuo nor. Ga'si jienv ninh mbuo maiv lengc jeiv maaih, mv baac ninh mbuo zuqc maaih wuov ninh mbuo nyei sou nyei zuangx haaix norm haaix douc ndau zuangx njiec cun wuov. Ninh mbuo ganh naaiv nyungc mbuo norm hlaax, mbuo norm hnyangx naaiv, luov nor yie naaiv hnangv naaic. Daaih hnangv naaic buangh gitv mbuo yietc zungv Iu-Mienh caux mbuo fun-faqv fu'jueiv fingx leiz, Sally family oc, mbuo hiuv duqv mbuo yiem naaiv mbuo yaac oix zuqc hiuv. Yie bun njiec gorngv bun mbuo maaih deix mbuo maiv hiuv. Mbuo daaih oix zuqc mangc mbuo nyei hnoi lo haaix hiuv duqv taux haaix liuz mbuo nyei fingx leiz dorn oc, mbuo wuov Fuc Jiem Wuonh Yauz, yietc zungv yiem naaiv njang hnoi ih hnoi benx mbuo naaiv domh zuangx mienh nyei, lungh ndiev nyei domh zuangx mienh nyei hnyangx aqv. Benx hnangv naaic. Liuz jiex daaih nyei hnoi Christmas wuov se benx ninh mbuo naaiv deic-bung nyei lengc jeiv hnyangx. Njang hnoi ih hnoi, ih hnoi jomc aqv, naaiv Meiv Guoqv naaiv ba'hnoi ndortv bung, benx ninh mbuo nyei wuov nyei domh zuangx hnyangx aqv, lungh ndiev nyei maah, mv gorngv haaix dauh nyei, nyei buangh gitv meih mbuo yietc zungv, mbuo Iu-Mienh dorn, mbuo fingx leiz dorn, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung yaac fih hnangv yie gorngv deix naaiv bun mbuo hiuv deix mbuo mienh nyei gorn-baengx, mbuo mienh nyei hnoi lo haaix hnangv nor hnangv. Laengz zingh buangh gitv mbuo yietc zungv fun-faqv mbuo Iu-Mienh dorn yaac zeiz yiem lungh ndiev, zuqc jangx-jangx jienv mbuo nyei fingx maiv dungx bun deix laaih. Wuov se daaih gorngv nzengc mbuoqc naaiv, buangh gitv mbuo njang hnoi, wuov siang-hnyangx hnoi oc, siang-hnyangx hnoi, njang hnoi, bye.